Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Hmoob Dej Tub na, hauv xav kab TKSHM. Hnub no kuv los qhia peb txog hais tias vib thi yuav nkag xav kab hauv Bigo na yom, koj yuav nkag li cas thiab koj yuav tau mus pauv npe, mus tab khaj li cas no na. Ua ntej tshaj plaws ces koj download Bigo los tab tiav los, ces tawm nkag mus hauv Bigo. Ho yog leej twg twb tab tau tag los cia li nkag mus li no xwb. Tag ntawd ces nkag mus ntawm qhov no, qhov lawv sau tias channel no na. Ok, tag ntawd ces tau hauv koj daim duab no na, hauv koj daim duab no yom. Ces tau mus rau saum lub tus pas saum no, tus pas lawv sau kev khais saum no na. Ntawm no ces thaum nej tsis tau tab duab tau ntau daim mas nws yuav muaj ua tus maim npuaj maim npuaj los xwb na, ces nej tau tus maim npuaj ntawd ces mam li phwm nej cov duab los rau. Qhov ntawm no nej yuav tsum phwm daim duab uas kom pom nej lub ntsej muag zoo zoo na, pom lub ntsej muag zoo zoo thiaj li phaj no. Thaum koj phwm los tas yog koj xav nyab daim duab me me tom no mus rau daim duab loj loj tod tab ua daim duab profile no ces koj tsuas kod khab no ces laj pais tso li no xwb. Dhau ntawd los mus ib cus xav kej ces yog ntawm daim duab no na, yuav tsum daim duab yuav tsum pom tseeb tseeb, pom ntsej muag tag li no, toos toos li no thiaj li phaj no. Tag ntawd ces los mus taum ntawm lub npe ntawm no, nej lub npe no, pauv nej lub npe, sau lub npe xav kab na. Koj nyob lub xav kab twg ces koj sau lub npe li ntawd. Peb lub ces yog TKSHM li no yom, ces rau lub paj rau, lub paj lub no na. Leej twg li tsis tau muaj xav kab na ces rau ib yam li no los tau, los nrog peb nyob peb lub xav kab lawv yeej tau ib yam nkaus. Tom qab no ces rau koj lub npe rau, koj lub npe ntawm no koj nyiam li cas ces koj rau li ntawd yom. Tag ces taum kab sab xis kab tias xooj ntawm no. Kab thib ob no ces xaiv seb koj yog poj niam los txiv neej na. Kab thib peb ntawm no yog koj li vas nias pis kawj, xaiv koj li vas nias pis kawj rau. Kab thib plaub ntawm no ces peb nyob teb chaws Nplog ces peb yuav tsum xaiv teb chaws Nplog nkaus nkaus xwb, tib lub xwb thiaj li laib os. Koj lwaj li no mus nrhiav teb chaws Nplog los tau ho. Koj ntaus rau saum no los laib. Yog tias leej twg lub xov tooj uas tshwm ntawm no los na, tshwm cov teb chaws ntawm no los yog ntawv Thaib ces nej ntaus ntawv Thaib li, ntaus tias Laus los yog pas thej Laus no. Leej twg lub yog phas xas Askiv ces ntaus ua phas xas Askiv na. Ntaus li no yom, ces nws tshwm los tab sis kuv lub yog ntawv Thaib ces kuv ntaus ua phas xas Thaib. Ok, tas li ntawd ces koj tiv rau ntawm no, tas ces mus kod qhov yin ntsa saum no na, qhov no, qhov yin ntsa no na. Los rau kab phas xas ntawm no tsis rau los tau, rau los tau. Kab emoji ces nyob ntawm yus rau kuj tau, tsis rau kuj tau. Los rau kab hauv no ces yog koj tus ID os, ib leeg tsuas pauv tau ib tug ID xwb na. Yog nej tsis tau pauv los yeej siv kiag tus no mus xwb los yeej tau. Qhov ntawm no ces koj xaiv lub txiv ntawm no, txiv dab tsi los tau nyob ntawm yus xwb. Tab sis peb lub xeem kav tias peb feem ntau peb siv lub rib mas maus no yom. Kab hauv qab hauv no, kab no ces lawv sau hais tias koj xav muaj cov phooj ywg yog poj niam los txiv neej na yom, yuav kom neeg pom koj coob ces koj ua qhov thaj npua ntawm no los yeej tau. Tag ces mas thwm, hauv qab hauv no ces nws yog koj qhov tam neej os. Tam neej ces yog koj nyob Nplog ces nws yeej tshwm los a ta no mas rau koj li no. Thaum tas li no lawm ces kov thim rov qab, nws yeej pas thwm rau koj na yom. Li no ces laib li no, ces mus ib qho ntxiv. Qhov ntawm no koj khev cov cia na, nco ntsoov thaij duab na cov cia. Khev cov li no cia phwm hais tias tau xa rau kuv los yog xa rau nej tus nab xeem kav nws, nws coj mus xa mas xeem kav rau koj mas thiaj phaj no. Tas ntawd ib khab tos mus ntxiv ces yog los rau tom no, los mus ntaus saum daim iav saum no na, daim ven khab ncaim ntawm no. Daim ven khab ncaim no na. Ntaus lub family, peb lub family nws yog paj txiv duaj tab sis mas phwj nqaij nqaij ces koj ntaus li no na yom. tag nrho cov ntawm no, cov ntawm lawv puav leej nyob hauv peb xeem kas tag nrho na. Ces koj tau leej twg los yeej tau tag nrho. Tau li no mus na yom. Ces tawm hauv nws daim duab no mus ntxiv thiab. Ces peb xav kej tias no na, nws yog cud no, no yog lub family, peb lub family, nej nco ntsoov ntaus kom thwj thwj raws li no na. Ces mus taum kiag qhov no. Ok, tag ntawd ces koj saib ntawm no, nws muaj ib qho ib tug maim npuaj nyob no hais tias khaub huab ntawm no na yom. Txawm koj li yog phas xas Askiv lawm nws yeej muaj tus maim npuaj li no, koj tsuas mus taum qhov khaub huab ntawm no li no xwb ces tos muaj cov admin nyob hauv xeem kas nyob hauv family no lawv yuav los hab nej na thaum nej xa mab li no tag na. Tab sis xa mab tag yuav tsum nco ntsoov ceeb rau cov admin los yog huas nab xeem kas, nej xav sau ntawv rau lawv na yom. Ces ib yam li nej xav sau ntawv rau kuv ces nej taum ntawm qhov ntawm no na, taum qhov ntawm no. Ok, ces kuv tus npiv kuv yog tus no, tus no na, tus no. Ces nej sau ntawv rau kuv ntawm no yom, sau ntawv rau kuv tias yog tias koj xav nkag xeem kas, los koj xav sau dab tsi kuj tau tag nrho na, koj sau ntawv rau kuv ntawm no. Ok, li no yom. Ces xa daim duab koj khev cov tuaj rau hauv no los yeej tau ib yam nkaus, daim duab koj khev cov ntawm no na. Xa tuaj hauv no los tau, ho tsis li ces xa rau kuv tus WhatsApp los yeej tau ib yam na. Tag li no xwb os, vib thi nkag xeem kas na. Kuv tus WhatsApp ces yog 96357616 na. Leej twg tsis tau laib thiab leej twg xav nkag xeem kas uas tsis tau muaj xeem kas nyob ces xa tuaj rau kuv ntawm no mam li rub nej nkag xeem kas los peb nyob ua ke. Li ntawd ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua.